Amen. A thiam ui maw? Le en kit nuam ua? Zia gual gual kha pani um nalai kha aw. Tu'hin a ban in la la ngaithai tin u, nungâk Bawidim ah kipat in la khat a la ngaithai tiu. Kawlni chu a hung suak ti la hang sang ka. I sakhawm chi diu a. Thiam la sa e? Thiam e maw? Dan leh ngaizam dingin kisai tin, tu'in speech kochuam chairman Upa Kaimang a la ko i tin u, thupi ahile kochuam khut leh keng hi ding ah khanglaite puihoi ti ahi. Tu'hin ama hun la dingin i ko ngal tau ahi. Tuzan a hin, tulai hin sap pau ngawn i mang ta, Advance Christmas ti in, khanglaite'n hung sim u. Eima pau ah chun bang ahi ta dua ti i vak et ahileh, ei pau ah chun kimasang ah i Lalpa Jesu pianna mang ding i hi ziakin kiginlawkna neina tina dan in vak ngaitua hitin, tuzan ah a masang ah i kithillawknau ah hin khanglaite'n hun poimaw tak mai zia tak mun ah hin nei dingin program thupi tak mai a siam u. Zia na chun tuni tâk ah kei topic hi ka la kigin gual ahilo ziakin ka pasa hile le poimaw ma ma zing ahi ziakin, tuzan ah hin hun chomcha mang dingin ka hung kisingsa. Tuzan ah a vot bêk thim ziakin thugen lam hi saupipi nei dingin ka hung kisingsa pua kei le, tawmcha gen ding ka hi ziakin a thu hi hoi tak chan a la ngai unlang, gunchu tak mai la la ngai u leh tunung tak ahileh i phatchuampi thei zawkna ding ngaitua in, leh haksa sa zia tak mun ah a dap a vot khawksa lo ah i hungna ziak uh a meaning kha matdawk u le hin ti hi tuzan ah hin i poimaw kha a la ngaitua dok dingin kisa hitin. A masapen in Pathian thu ahina tawh kiton in a Bible thiangtho mun khat a la sim i tiu. Rom bung 12na châng 11na chun, kalna lam ah kilep hat lo in, lungthim tak ah kipumpiak in, Lalpa na chu sêm un. Tuzan hun ah khanglaite poimawna thuguk tak mai gendok zo lo ding hile hinle, la poimawnau hi bang a hem nasep thilbawl ate a kilep hat pawl a pan i utna i ut kha em ahilo ahileh, kukalna lam ah, lawi upa zana lam ah, ahilo ahileh kochuamte khut leh keng i hina lam ah a tawm ngai zo lo ah, bang hem challatna ding lam pang ngaitua ah a la pang kha i kha di aw ti hi ngaitua thak kit i tin. I maban u, i tuak ding ua um, kum bul a pat ah i kinepnau chu i Lalpa Jesu pian ni champha mang ding ah a la kinêmte haw i hi ziak un, zia hun tawh kisai ah chun, tuni a hin khanglaite'n zia siamnau ah hin hun tamtak ahilo ahileh lungthim tamtak seng ah i la siam uh ahi. Zia hinle khenkhatte chu, bang hem lawi pate ahilo ahileh kuam khat chun le hung siamdokna'n tin a hun mang in kichia ta'n a ti lam le i lunggêlnau le a um kha mai thei a. Ahiziakin la a siam a la pan lo ahileh chu chu, zia mun ah, zia tak hun ah la hina kha ahi tak kha hung kilangdok theilo ding ahi ti hi tuni hin ngaitua thak kit hitin. Chuleh, kochuampi vak ti hitin, kochuam in kinepna thuguk tak mai a nei chu, tu a hung khangdok dingte haw hi kinepna thuguk tak mai a la nei leh, a khut uh leh a keng uh a mat ding uh chu ahi. Zia chu khut leh keng ti um zia chu, la khut pang lo in na la sêm thei pua, la keng pang lo in la tupna mun kha tung theilo bawk la hi ziakin, tuni a kochuam in target tamtak nei in, ahilo ahileh thupi tak ngaitua leh le, khut leh kengte haw hung kisingsak lo ahileh chu chu a taktak kha tung theilo gam ahi ti kha la het ua gunchu tak mai ah kochuam khut leh keng la hinau kha la latsak zel uh hi a poimaw tak zet ahi ti hi, tuni a hin, khanglai hung taikhawmte leh neuchacha zia tak mun ah zillai hung hi zing laite, ahilo ahileh i nu i pau, tu ah la lawi i pateu enton ding ah hung kisingsate leh, tulai khang hi, khang vangpha ma ma la hi tau a. Keihaw khang ah khan electric ti haw hi umlo, khawnbalpi kha kivâk, Khawnvalpi chule a pam a chau tak ai leh hung thim hui hui a, ti chu genthei tak mai a, tum meipi kisep a, tum meipi kiang a te haw kichu a, ti chu a vâk kha kidel vel vel a, zia hun lai a khan khanglai ti haw kha a tawm ngai ma ma ua. Thingkubûk kha pu ua, biak in lailung ah hin a sêm u. Zia vâk ko chu kikoppi a Christmas kha kimang zo ham ham sek ahi. Zia hun kha hung kikhêl ta. Tuni a hin khawvel changkâng zaw ah hung kisiam tate haw disco light, chuleh, pam ngai kei lo ah, a hun a hun ah mike-te haw leh light-te haw i doi zat zat mat thei ding ah khang a hung tung to ta hi. Zia chun le i sep ding uh leh i bawl ding uh kha tampi a um hi ti hemil pua i tiu in khanglaite kithada mai ding thei i hi pua a. La khut leh la kengteu la toi lo u ahileh, kochuam in a thilna thubûk kha man kha chian theilo ah, khanglai hun man tamtak na hi mang zo kha ding ahiu ti kha le kigel unlang. Chuleh kukalna lam kilep hat lo in, a ti i Bible chun. Zia â ding ah chun kukal ma ma hile a poimaw a. Chuleh lungthim tak ah kipumpiak in, bang a hem, eima lam ah khan, a thanuam le hi ang lo, lawi leh paite va sepna ziak ah kha va chia ham ham ah va tum ham ham hile le, lawi leh paite thatdan a kham bep ah va um ham ham ti le mi ti um thei hi. Zia chu ahi ding ahi pua. Lungthim tak ah kha kipumpiak ah, a neitu chan kha chang ah, kochuam khut leh keng hina thubûk tak kha man kha dingin i kisingsak uh hi a poimaw tak zet ahi. Tu a khanglai hung khangto zel dingte haw hi la zil til uh hun a, chuleh kochuam in bang hi poimaw sep ding ei guanggal piak uh em? Zia kha ka sêm zo nau em, zia sêm zo ding ah mawpuakna hi ka tu zo na em ti ka kha le i kingaitua ding uh hi a kul le poimaw ma ma zing a. Ziaziak ah chun mihing lam ah thatdan a hung um sekte kha le nutsia a, kukal tak mai lungthim tak ah kipumpiak ah, zia na chu sêm dingin tuni hin khanglaite haw, kochuampi, Pathian kochuamte khut leh keng ah pang la hiu ti kha thubûk tak mai la kihet ding uh hi a poimaw ma ma zing ahi. Mat thei zing ding ah um khanglai, tawmngaina kawng ate, kukalna lam ate lungthim tak ah kipumpiak a, theipatawp sua, ziate ma ma khan insung ahilo ahileh mi a hung pha sek uh ahi zaw ahi. Zia kilep hatte chun leh zia zulzaute leh lungthim tak ah sêmlote khan a insung in le a zulzau uh. Mite enna, mite â ding ah ning nop um, ahiloleh insung â ding ah le na pha sep lona ga a suaksak sek zaw ahi. Ziak ah chun tuzan a hin kochuam khut leh keng la hina thubûk uh hi Christmas i masang ah Christmas hung tung ding ah hin gunchu tak mai ah, ningkum vel kum masa vel ah i sep gual tak ah khan sêmpi ting ding ah leh bawlpi ting ding ah i kisingsak ding hi doisakna lian tak mai tawh, zia chan chun ka hun hung zo ka tin, tawmsan pauchapna nei ing ka. Ka kipak ui Lalpa, tuzan hun a hin khanglai nangma kochuam ah sêmtu poimaw tak mai ahi zing lai u, Lalpa, bang a hem lungthim tak ah kipumpiakna nei zo lote'n kipumpiak thak ah, ahiloleh kilep ah lawite ngatsia mai hilo dingin, kochuam kinepna thubûk tak mai mandok ah, Lalpa, kochuam khut leh keng ahinau, nangma kochuamte kinepna thubûk tak mai a pang zo thei ding a, thahatna leh lungthim in amate puipiak dingin la panpina ka dong ahi. Tuzan hun ah la thu tawmcha ka hung ngaithâkte haw, gentu leh ngaithatu dawkan a chute'n thagau lam malsawmna leh Lalpa, kochuam khut leh keng ka hinau hi gunchu tak mai a mangcha thak kit thei ding ei malsawm ding un ka Lalpa Jesu min in ka hung don ahi. A um a, tu'hin a ban in chia tha ding kisingsa i tin. Pathian chawihoina la ei sakpi dingin Nu Chiching a la ko hitiu. Ngaithatute khan le a la i het u leh zui. Lei a tuam lai, van va tin dia lei a sun, van la hoi a hung kidawk chan, le gen ti in a sa. Chungnungbek a Pathian chu, lopi tak in um ta hen, lei chung mihingte kiang ah chan, le gen ti in a sa. Van van vak lopi sin, Bethlehem daikul lak ah, khawvel hukdampa piang chu, chawihoina la thak a sa. Chungnungbek a Pathian chu, lopi tak in um ta hen, lei chung mihingte kiang ah chan, le gen ti in a sa. Van mite hung kithial in, thangvât sâng a tun nung u, belampu'nte thawm hau in, Bethlehem dai ah ngak ui. Chungnungbek a Pathian chu, lopi tak in um ta hen, lei chung mihingte kiang ah chan, le gen ti in a sa. Kei u le van mite haw, belampu'nte gual a khan, lei a cham leng hen ti in, sakpi lo ding a ve. Chungnungbek a Pathian chu, lopi tak in um ta hen, lei chung mihingte kiang ah chan, le gen ti in a sa. Thiam la sau e? A thiam i maw? Tu'hin a ban in chi khat ding kisingsa i tin, Tual-upa Kailin speech, thupi, kochuam nasep sukpi tin, ti ahi, ama a hun la dingin a la ko tai tiu. Where are you? Le, ka topic ding hi, ka ngaitua hi chu, a huap ding ka sa ma ma mai, a huap tam khop mai a. Kochuam nasep sukpi tin ti hi. Kochuam nasepna sukpitinna ding a hin, a huap in, a huap tam ka vaksakna chu, ginumna, i bang a chun, a gam le felna, a gam le dikna, a poimaw a. I ban a chun ginumna hi a poimaw ma ma mai a, i ban a chun zaidaw theinate le a poimaw, i ban a chun pukalna, tlawmngaina ti ti haw hi a huap huap na kin kihe. Ziak a chun ginumnate, diktatnate i nei ahi a chun, piting zo ni i hingnate haw i ngaikhawk a kul in a poimaw a. Ziak a chun i hingnate haw hi i ngaikhawk lo ahi chun, i kochuam hi nasepna hi supiting zo lo ding hi. I kochuam hin kochuam committee a um a, zia ban a chun KNP bâk a hung um sawn kit a, zia ban a chun KKP a hung um kit a, zia ban a chun gamthak committee, zia ban a chun building committee, zia ban a chun gamthak committee, zia ban a chun biakin enkoltu i tite leh zia ban a chun managing board i tite tiang hi kochuam nasepna i mawpuate hi, i bawn in i kochuamte hi kochuam nasêm ziang maleh hin veng an, zia lak ah chun a portfolio i tite haw hin kikhen suk kit a, zia chun chairman, secretary, zia ban chun finance, zia ban a chun treasurer ti hin kikhen sawn kit a, ziate chun mawpuakna chang bikte hi ua. Ziak a chun zia mawpuakna i neinate ah chun i hinate haw i ngaikhawk ahi chun i supiting thei ding, i ngaikhawk lo ahi chun supiting zo lo ding hi. Ziak a chun kimkhatte chu tekhinna'n va gen ta hin, thil um thei, example dan in, kikhopna, i mawpuakna lam bep ah kha supiting chule thukhat hita leh, biakin sung vel leh i nasepna kha langkhat lamkai in taima tak gual in um maleh hin leng an, khawlam i tun tak kha leh, i hina leh kochuam nasepna i neinate leh i dinmunte haw kha ngaisak bep talo in khawlam ah kha noi ding am leh noi suk in, zuau genna ding mun a um mai leh gen put put suk in ahilo ahileh, dawn ding a um ahileh dawn put put ding ahilo, kâp ding a um ahileh kâp put put suk in tite haw khan kochuam nasepna sukpitinna um theilo ding ahi ti chu va he leu hin u phan tin, ziaziak a chun sawlchâk Paul chun ginna chu nasep pang lo chun a thi mai ahi a ti gual in, i ginna kha, i nasepna kha i sukpitin theina ding ah chun i ngaikhawk a kul in a poimaw, eima na kha i chan ngam a, i hinate leh i kiguatnate haw kha sukpitin a kul a poimaw ma mai ti le va he leu hin u phan tin, zia ban ah chun Samuel bung sung lam kha i ti chun, vaihawmna kiti hi Saul leng ding ka guat kha ka kisik ma ma ziang hi tin Lalpa'n a la gen ahi. Ziak a chun Lalpa kisikna ding ah vaihawmtu leh hina nei i hi khâk ding hi, ei guattu nasêm ding, ei guattupa lungthim suknatna leh kisikna ngawi ngawi ah um khâk thei ahi ti hi a thak tak mai in va ngaitua thak kit leng in ka sa ma ma mai ahi. Le bang cheng gen den le tu i gente kha zawm leh zui thei a kul in a poimaw ma ma mai ziak a chun tu i gente tamlote cha kha zawm leh zui thei chiat ding Lalpa'n a thu ei malsawmpi hen lang ka kipâk hi. I program a ban in chia to ding kisingsa tin, pâkna la a la ngai pha zong ding kisingsa tin. Tun ta hun hi hun na nuam man ding hi. Naupangte lam ah kipat choreography pani nei nalai a. Chuleh, bangti gen te deu a, zaupi ut ma, lau pat le choreography nei nalai hi. Dan leh, puitu lamte'n la min uh kha ka hechian bêk pua a. Dan le i kiko masang in khatvei chian deu in hung gen thak kit unla. Choreography nuam tak takte haw le nei nalai hi ziakin hun hi hung nuam to deu deu ding ahina tawh kiton in, kuama kha a la pel khen zeng zung lo dingin i vak kihetsak u hen la. A ban in tu'hin kawmna la ei sakpi dingin tangval koi koi diam u. Chan theilo hun man lei vak piakna chung un KKP committee-te chung in kipakthu ka vak gen a. Nute min ah thu gen thei ding ah ka vak um hi thiam leh thiamlo thu hilo in, tak mun hi lua thei ka um ziakin committee-te chung in a vêl in kipakthu ka vak gen a. Tu'hin kei topic ding ahile Khrista chanchinpha puanzak ti hi. Thu thiangtho a la ngaithai tiu. Marka bung 16na, châng 15na. Tichun a kiang un, Khawvel zosia in chiau inla, thilsiam zosia kiang in chanchinpha va gen un. Tak cheng chu tawh, Nasepte Nasepte bung 1na châng 8. Himaleh Thagau Thiangtho chu la chung ua a hung tun phat leh thilhitheina nei ta'n lau. Tichun Jerusalem, Judea gam leh Samari gam leh kawlkil tiang ah ka thuhetpite hung hi ding la hiu, ti'n a dawnhu a. Lalpa'n a thu i sim thâkteu chu chan in ei malsawmpi hen lang. Tun tâk hun ah hin KKPte vak ti bik leng, khanglaite kiang ah hin gen ding chu a tam a, gen thiam hileng chu tamtak gen ding hi a um a. Nute pate haw hinle zilgaina thute hiloleh i umchan dingteu haw gen, i kiang ua hin gen nuam leu le hun zosia hin gen thei hi pua. Tun tâk hunte haw hi vangpha ka kisa bik ma ma. Gen thiam hileng chu gen ding hi a tam khop mai a. Kipâk thugenna dingte hiloleh tilkhona thute haw hi gen seng ding gual ahi pua. Kei hi thugen lam hi thiamlo ka hi hilele, Pathian thu mangcha, neucha thu hung gen leng ti, ko ta Khrista chanchinpha puanzak i ti leh chanchinpha, Khrista chanchinpha hi, Khrista chanchinpha puanzak ti, chanchinpha i ti phat leh thilsia genna hi pua, thilpha lam genna hi zaw sek a. Chanchinpha hin, chanchinpha hi kua masap hin mang thiam le hin chu, i khaw sungte hiloleh i kochuam sungte hin buaina umlo ding, kigensiatnate haw hi um pua'n tin, chanchinpha i la mat zaw sek lo ziakin, i kochuam sungte, i insungte ahiloleh i khaw sungte haw hi a la buai sek, kigensiattuanate leh kithangthipnate hin i hunteu a la mang kha sek i hiu ti a kichian ma ma a, chanchinpha puanzak di hi. Chuleh, a thu mai a gen ahin, a hun tawk pua, chanchinpha i puanzakna ding hin, Khrista chanchinpha puanzakna ding hin, a sep a sep daw thaw, Peter ziakin a la gen tak gual in, la toi dan, la umchanteu in, la umdanteu in, la umdanteu hung en leu, zia chun zo thei inlau, la umdan un zo thei inlau a ti. Peter thot khat bung 3na lam kha ti khan a gen a. Zia gual ah chun i toi dan, i umchante haw hi Khrista chanchinpha tawh kituak na em? Khristian khanglai pawlte umchan ding ahi na em tite haw hi i nu i mate haw hin sui a ngai a. I paukamte ahiloleh i toi dan ahiloleh khawsung ah i sâng ah lian zawte i za dante haw hin Pathian doi dan tawh kituak na em, i umchante haw hi ti in kite zui zui le hin, zia chun i toi dante hi kitawikhial lo dingin keima vak ngaidan in ka gingcha. Thu chawm gen ahi. Gensa u leng le tamtak chu gen theilo tawhbang ahi. Ahinla, khanglaite kiang hin ka vaithâk nop tamtak um a, neucha khat bek vak gen leng ka ti. Khrista chanchinpha puanzak a la hi khel talo le le, Khanglaite ka doisak ma ma ziakin, kigen leh khanglaite haw hi tu'hin la khanglai hun man tam tak, la doidan tak ua la mat thei hun uh ahi. Ziaziakchun thil hi a pha lam hi, a sia lam hileh nangmau thu thu ahi lai tak ahi ziakin, numei hin pawsal hileh tu ah la doitelnau hi mangkhial lo dingin ka hung doisak a. Khrista chanchinpha tawh kilawm ah kalsuan zing unla, la umnau, la chianau, la vâkna taphot un Pathian min hi suang zing leu chun un, zia chun mualpho lo ding la hiu ti hi ka hung gen nuam a. Chuleh, biakin sung vai hinle nute min a thu gen ka hi ngal leh hung gen nalai ka tin. Biakin sung vai haw hinle khanglaite haw, la umchante haw ka vak en sek a, khenkhat chu umchan pha ma ma le um a, khenkhatte haw bang chu pauchap ding a kiti kâl le kei hi mi chan chung ka hi ziakin, pauchap hun a hinle ka hung lût lo, ka hung lût man lo châng hinle la tam sek khatvei leh, biakin sung lam le i vak ngat lût châng le tam sek a. Ziaziakchun pauchap hun a hinle khanglai tamtakte haw ahiloleh chapang tamtakte haw hi bang et nop bik nei a diam aw ti thei khop a hin khenkhatte haw pauchap hun sung a ziang le mit sing pei lo, nopna lam lam nga ahiloleh kiang a ti khoi vel vel ti haw bang hi umchan pha chu hi kei pua. Khristiante, KKPte khawsak ding dan hi kei pua, zia gual kha a la ching tate haw khan le haisan hi tiu in, chuleh kikhopna sung ah muam leh chêp kawng a hinle ka gen nuam a, khenkhat chu sikharte, talapte haw ahiloleh thil za chum chum sazante haw le i polut u, puklut bep le hilo in, kikhopna hun sung zing a leng aw zo lo hi diam aw ti thei khop a hin, biakin puk chial chul tawl in i um u zia haw hi thil pha hi him him pua, nute min a ding ka hi chun kisuam la lo hial a zia haw hile, chate â ding a hin, chate umchan hi kilawm lo leh doi um lo ka sak ziakin ka hung gen ing a. Zia tiang chu ka hung gen ing ka tin, Khrista chanchinpha tawh kituak a kalsuan thei dingin Lalpa'n KKPte lamau pui zing ta hen ka kipâk hi. Kipâk um a, Nu Hoisâng, KNP Secretary kipat in Khrista chanchinpha puanza khanglaite maban a kalsawn zelna dingte haw thu poimaw tak takte ei genpiak a. Tuni hin thuman tam tak takte haw i ngaitha, i thu ngaithâkte haw hi khanglaite'n i bil ah, i upna mun chiat uh i ba zing ding hi kul in poimaw i sa. Ahileh a ban in chia to ding kisingsa i tin, choreography pakhat a la en kit e, pani ti di, a la en kit ding kisingsa i tin, Sunday School naupang lam kipat in choreography a la en zom kit hitin, amau hi pani hung bawl zom ding hiu a. Hichun amau a hun uh la din i ko ngal tau e. Wow. Ai, a mu bawk thei ta. Check, check. Check. Dingpu. Dingpu check. Balloon check. sky was falling down. Lots of Christmas cheer, starry nights, Christmas lights, gather around the tree. Get the candy canes and the polka bows. Hang the stockings up by the fireside. Starry nights, Christmas lights, hear the sleigh bells ring. Step into Christmas time and put your hands up high. Everyone, lots of Christmas songs to sing I'm feeling good, good, good. Crazy way. God's love changed me more than I can say. Can't keep this in, gotta let it out. Gonna tell the whole world that your love is spinning me round and round. Yeah, it's turning me upside down. I can't believe the way you love me. I'm gonna try to give it away. Hello, hello. Tawpna ni a ka hinkhua hi a bei phet leh ti la hung sâng ka. Hello, hello. Dan a kha le nun. Thok tam tam ti le. A thak khat um a di maw ka ti. Vaikhawpi lam a hung kipan maw. Hello, hello. Vaikhawpi pat hung kipan. Hello, hello. Vaikhawpi lamte hun pe ding hi ta. Amau kipat in choreography khat a la en thak ding kisingsai tin. Vaikhawpi pat hung kipan. Alice Zaupi u ti hi. Amau a hun uh i pe ngal ta e. A kim lo lo um kha ko le. Ta. Gothang hung hen la. Lemson le, Lemson kha khoi um diu. Ama hi Westlife te pat hung kipan ahi. Assam hairstyle hi le na lo chun. Westlife te. Tin le, ei pa hung lam teu. Hello, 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 hello. Pathian chawihoina la kong sak ding ahileh, tun tau ni ken Paite pau in la hung sâng ka tin, Sak min ngai a hawm siam pen ti la kha hung sâng ka. Hello, hello. Hello, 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 hello. Hello, hello, hello. Hello, hello. Mipite haw kha le la mawk pel ing la vin, khanglaite'n dawn ding thingpi ei awm piakna lai hi va, zia kha dawn lo a kuama pel lo dingin i kihetsak uh hen la, zia chu a vot a, zia khan khanglaite hi vaihawm a thiam u, dapsa man kei lo dingin thingpi tuilum hi ei bawl piak zing ahi va, zia kha tu'hin le dawn thei vang vang ahi ta. Mipite khan a la ngâk ham ham dingin i kichial uh hi hen la. Thugen chawm pani a la neina lai ding kisingsa hitin, a pakhatna chu khanglai puitute hun a la pe ding kisingsa hitin, a panina chu Upa Kelemmuan hun khut honna pauchapna i la nei piaktu, ama le khanglaite â ding ah gennop thucha pakhat bêk chu nei ngei ding ginchâk um a, i lak in tawm ngai tak in ei pan piak a, ama kipat in le khanglaite maban ah chia to zom zelna ding ah, khantona ding ah thil poimaw a hette kam khat kam ni gen dingin ama le a la ko ding kisingsa hitin, khanglai leader pa hun a la pe ding kisingsa hitin, hello, a la pe ding kisingsa hitin, gennop poimaw leh tukum sung a bang a hem a lungthim sukha i ti diam, a kipâknate hitaleh, ama kisingsak dan dan hi dingin, khanglai leader ama hun a la pe zom ngal ei nu phan a. Tawm thim ta u. Ka vak gen nop ahileh, ka kipâkna ma ma khat a um a, ka dana ma ma le a um a, ka dana lam ka hung gen masang ka tin. Tukum bul ah khanglaite committee masapen a khan Advent Christmas mat ding ti khan thupukna committee in a la kisiam a, tuni hun in mang thei ta i um ua. Zia kawmkâl a ka vak dana ma ma chu banner hoi tak ah siam ding, Hello. Hello. Banner hoi tak cha siam ah, tun ta hun Advent Christmas i matnau hi a san tak a pawtdaw theina ding ah, banner le kilawm tak mai a siam ding ti in, khanglaite'n, hello, khanglaite'n a la kigum, zia kha a printer a kitup lo ziak khan mun dang in a kisiam man ta pua. Zia chu ka dana ma ma hi, ahinla ka kipâkna ma ma khat chu, i program hi, tun ta i program uh hi cancel ing ding ti bang kha ngaidan a hung um a, OB te ka va kitungkhawm ua zingkâl a khan, a bang hileh eu thu cham cham a chi ing lo in, kochuam a pat le, kochuamte le puandawsak tau a ti khan, advisor pa kiang ah, upa ke le mun kiang ka va chiau a, cancel mai tiu ti gual ti gual hi khan program hi kisupi ting zo lo ding ahi tai ti khan ka va gen u. Ahinla ama khan a program chu i siam talak lo sau ahi, a hun chawn ding hileh vang chu hi thei nan tin, a hun hi i chawn lo ding tho tho leh mat ding um chu mang hitin uh, banner khel khel ngai lo in, bahamte, Advent Christmas vak zik lat poimaw hi chun, baham a haw vak chia, vak bel a, vak bel ing ding ti kha, ti khan a hung gen a, hi chu ka ma ma hi, ka kipâkna ma ma ka vak ti ziak chu kum bul a pat thatho tak ah, committee in thu a la kipass kha, a banner ziak leh a thil dang dang, artist te haw, artist ding ah i guatte haw kha le hung kim theilo di dinmun a hung um ziang u khan, a la kithawm hau a, cancel ding gu a la ki, ahinla tuni hun in social work a la kinei a, khanglaite'n ti gual in decoration a kibawl a, kipâk um a, chian deu ah uluk tak ah i et lo ahi chun Advent Christmas khu kimu lo ahi. Uluk deu in en le chun uh, ADVENT, Advent zaw ban khu Christmas um ahi. Kum dang khan advance i tiu a, tukum a pat hi Advent Christmas hi ding a tai. Advance kha chu a ki advance tulo hi thei ngailo hi, Advent ding zaw ahi. Ka kipâkna ma ma chu, sau lo chan ka vak gen thei hileh pha ne. Kipâk um a, khanglai leader pa pat in tukum sung ah a kipâkna ma mate leh gen ding poimawte i vak ngaitha. Tu'hin, tu lupa le hi, pa le hi, pa, tu lupa pa Zangsawn a pat in pâkna la a la ngaitha ding kisai tin, tu'hin ama i la ko ngal tau ahi. Hello, hello. Tun ta hun ahi pâkna la sa ding ah, guat a ka um lai khan ka sak nop hi a tam a. Lele, puitu lamte kha a hung kitup lo ziak u khan, puitu di lam khan guat in ka um leh sak ta lo di ka ti hi. Le hun lemchâng a hung um a, Christmas la lopi tak takte haw le i la ngaitha zo ta. Tun ta hun a hin Mizo pau in la pakhat hung sa kit leng ka nuam a. Ei Vaiphei pau vak le vak sa di ka ti hi, a track hi a dang ka mu pua. Second voice kha neu cha cha kha hung kilang sek ei ziak a kha, ei pau a sak ah, a second voice kha chuam a hung pawt ding kha ka nuam kit pua. Ziak a chun Vaiphei pau hilo in, hung sâng ka tin. A la hi hileh, i leng u hi vak het suak thei ding kha ka nuam a. Hile tu i ti tak gual a chun, a la kibawl thei talo ahi ziakin, Advent Christmas mang hi. Tukum hi inkuan kim tak a mang ding le um a, a khente chu ei la chawlsan ta leh tate le a la um hitin, ziate haw ngaina chuleh mihing dam kum hi kum 70, kum 80 vel chau ahi zing lai hin, Pathian vaihawm thina i tite haw hi kuama a pêl ding ki um lo ahi. Zia nate tawh kiton in mi hausate'n le zia hun chu a tuak ding uh, inkuan kingaina ma ma u leh nau, nu leh pate haw le kikhen zel ding i hina tawh kiton in, ziate haw, ei la nusia tate haw leh a la dam zing nalaite'n malam ah i chiau to zom zelna ding uh, ti in, kum 70 leh kum 80 i dam sung kumte ti Pathian pâkna hung sa ding ka hi. Vang a tawni lo chuak sung i rei hi thilte, lai le ma a lia le thri. Tang zaw rei le san ri, ding di par moi te po, an chuai an ti e. A hun le ni thlen chuan a pum pel bik lo nge, Lalpa i hun ruat sa chu. E khawvel sim mi pang thina ni an thlen chuan, a tlansan thei kan um lo. Lalpa i hun ruat lo, a lo thlen hun chuan in, bang lo le tua lo in. Mi khenkhat chu an thi, aw, a nunna an liam, pangpar an min an ti e. Mi khenkhat chu thawna, tuiluang leh rel a te, ril kei a ban ten an thi. Bang in kan nunna le, a tu kan um dan tu, a hril lo thei kan um lo. An du em maw du lo pang, ni khat chu kan la thi ang. An phal le maw phal lo pang, thlenna ni chu kan thleng ang. Mi hausa an bang lo, mifing paw an thi a, a hun le ni a thlen chuan. Kum 70 emaw, kum 80 chungte chau kan khualzinna ram khawvel. Thate le lo tha, thil tha kan nei kan ti, mahse rei mang lo in. Khenkhat thina than mual a liam ta ti kan um, khenkhat pen man nei an cha. Khenkhat el aw lal le, uktu ding mun sâng a, rorel an ring mahse. Khenkhat chuan an thisan, khenkhat a ve an ni, tuching lona ram khawvel. An du em maw du lo pang, ni khat chu kan la thi ang. An phal le maw phal lo pang, thlenna ni chu kan thleng ang. Mi hausa an bang lo, mifing paw an thi a, thlen chuan. Kum 70 emaw, kum 80 chungte chau kan khualzinna ram khawvel. An chi dong ram khawvel kan man mek lai hian in, bang lo le nate. Sungtinte min pan in, min chim buai fang ṭhin e, lungdawm in thenna a thleng. Nupui pasal rilru, mun khat a leng te paw, a tu ka in thlen leng a. Chungkhat unaute paw, a tu ka thina in, a thlen lengna ram a ni. tu le pon, ni khat chu kan la thi ang. Dam phal le maw phal le pon, ṭhen ni chu kan ṭhen ang. Mi hausa an vang lo, mi fing pawh an thi a, an le thi a, ṭhen chu. Kum 70 emaw, kum 80 chungte chu kan khualzin ram khawvel. Krista an hril lo ve, tuang khan ne um. Khuangval tui thum sa le, in peisa diam in ne um. Rukru ang a lo kal, maleh khawngaina kawng ka an phal mang e, hian. Thina than piak nunna, thlarau chingchian nen, van la pan ang u. An du e pawh tu lo pan, ni khat chu kan la thi ang. Dam phal le maw phal lo pon, ṭhen ni chu kan ṭhen ang. Mi hausa an vang lo, mi fing pawh an thi a, a hun le ni a ṭhen chu. Kum 70 emaw, kum 80 chungte chu kan khualzinna ram khawvel. Lalpa lopina chang ta le. Upa Lemmuana pat in thu chomcha ngaithâkna la nei hitiu. Ka kipâk a, zia gual tawhbang khanglaite'n hun i matnau ah thu va gen thei ding ka um hi. Kipâk um ka kisa, kipâk um ka sa ma ma a. Thu tamtak i ngaitha ta, la tamtak thu leh la i ngaitha ta. Sau gen talo dingin kisa hitin. Khanglaite lungthim in Pathian in thu gen in, zia gual tawhbang a thillawkna hunte haw hi, kum ning kum masa lam ah kha pat in a la mang ta in ka he. Zia gual hun nuamte haw i Lalpau Jesu Khrista hung pian hun ding thillawknate haw, programte haw kisuklimna i ti diam. Zia gual tawhbang khanglaite'n a hung guanggal uh hi. Khanglai tamtak maite haw â ding ah chun phatchuamna, malsawmna tamtak leh khanletna i ti diam, masawnna tamtak mai i nei uh ka gingcha. Ziak ah chun thilpha hi ding ah siam a um i hiu ti i Bible, Ephesa zik lam ah i la mu gual khan, thilpha hi ding ah siam a um ti i hiu ti hi tuzan hun ahi. I hetna chung un he thak zel hitin uh, zia gual program i mat uh hi, zia sâng ah hi phazaw leh hoizaw ah i mat to zel diu hi ka doisak thu ka va gen nuam a. Zia chun khanglai tamtakte haw hi zia gual programte haw i Lalpau Jesu Khrista chawihoitu dingte haw, ama â ding ah thilpha hi dingte haw, thilpha hi ding ah a siam ah umte ahiu ti hi tuzan hun hin hemil puai tiu ti hi ka va gen nuam a. Chuleh tukum ah i kum puan kha hoi ka sa ma ma zing a, danglam ngam khanglai ti hi tuzan hun hin Lalpau Jesu Khrista hung pianna ding ah hin eumau hi zia khawvel ahi, i la danglam lo i chun a la lawm theilo ding hiu. Ziaziak ah chun danglam a, ama â ding ah danglam ah ama a la lawm thei dingin khanglaite hi ka vak chial nuam hi. Danglam lo, i danglam lo i chun Lalpau Jesu Khrista hi, Lalpau Jesu Khrista hung piang, eumau ah hung piang theilo ding hi ti hi tuzan hun hi ka gen nuam a, danglam hitin, zia khawvel dan gual hin um lo in, danglam thei leu hin ti hi khanglaite kiang ka gen nop leh ka vaithak nop chu ahi. Sau le gen dang tin chan chu gen ka tin, Lalpa'n thu genteu, i kidoisakna thu sau lo i vak gente chu Lalpa'n chan chu le ei malsawmpi hen la. Hello, hello. Kha leh hun tawp lam, i hun uh a bei, i program siamsa chu chan chu ahi ta. Khanglaite kha pel tak leh taizak in la vin, i nungte haw hi eimau mawpuakna hi ti kha i hetmil lo ding uh hileh phantin, pauchapna, hun khâkna pauchapna la mang dingin kisingsa i tin, i mat zaw tak leh khanglaite'n thingpi kha ei hawmpiakna ngal dingin i vak hetsak u hen la. Zia zaw tak chuleh i bawn u kikhen dingin leh phantin, kha le pauchapna, hun khâkna pauchapna la mang hitiu. Lungsiatna, zangaina ka mau ei pui zingtu Lalpa, hing zing leh danglam ngailo, tuni tiang ah buaina haksatna zan ka mateu loi pui piak a Lalpa, program mawl tak mai ka la siamteu haw a takte lei chansak a, ka hunteu haw mang zo thei ta ka mateu lei pui ziakin le king kipâk thu ka gen uh hi. Tun tak hun ah Lalpa, ka hun kimatchâkna hin sung uh hin, hi talu hen ka tiu ah Lalpa ka sutkhialnau le a um kha mai thei. Zia chu um khâk tak in nangma'n ei ngaidam inlang, la min lopina ding ah Lalpa ka sep ka bawldawteu zosia haw hin ka gamteu Lalpa a sukdam kit ah, tichun khanglai tamtakte leh nu leh pa tamtakte Lalpa ka masang ua hung tung ding. Ka Lalpa Jesu Khrista pianchanpha ka lopna ding uh hin Lalpa, thilona program ah ka la mat uh, tuni tak hun ah ka hun matte haw hi Lalpa ga tamtak a sua ah, tichun zia hunte haw hi lim leh kipâk tak mai ah ka mat theina ding un nang in ka mateu hung puipi ding leh ka ton kit uh ahi. Nangma'n Lalpa ka hunteu lei mat zawpi ta, maban ka chia to zawm zelnau hin khanglaite nangma'n amateu puipiak zel ah Lalpa, tichun kochuamte khut leh keng hi dungzui ah kochuamte suhattu leh Lalpa, kochuam sung ah tu sâng hoi zaw leh pha zaw ah kalte a suan zawk zel theina ding un nang in amateu le puipi ding ka ton kit uh ahi. Bangkim leh vang nangma thu dingin ka Lalpau Jesu Khrista min ka don zo ahi. Amen.